Reit, heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar sut i greu cyflwyniad PowerPoint. Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi agor ddogfen PowerPoint ar fy nghyfrifiadur yn barod. Efallai bod o'n edrych chydig bach yn wahanol i beth sydd gennych chi adra, gan fy mod i'n gweithio ar gyfrifiadur Mac, ond yr un ydy'r egwyddor, yr un ydy'r geiriau a'r pethau da ni'n chwilio amdanyn nhw. Felly, y peth cyntaf da ni'n mynd i edrych arno fo ydy rhoi testun ar y cyflwyniad. Felly, fel ydych chi'n gweld, pan ydych chi'n agor y cyflwyniad, efallai gewch chi sleid cyntaf hefo lle i osod testun yn barod fel yma. Felly, jyst mater o glicio ar y bocs a theipio ydi o. Fel yna. Ond, efallai, bydd gofyn gewch chi sleid plaen, fel hyn. Fel yma, da ni'n ychwanegu sleid newydd. Da ni'n mynd i botwm new slide yn yr home yma. Clicio new slide, nawr ni ychwanegu'n plaen wan. Reit, mae gennym ni sleid plaen o'n blaenau. Yr unig beth dwi'n neud wedyn, dwi'n mynd i'r ddewislen yma ar y top, a dwi'n clicio ar insert. Gennym ni ddewis wan o bethau da ni'n gallu i mewn osod ar yr cyflwyniad. Dwi'n mynd i ddechrau hefo Word Art, felly dwi wedi clicio botwm chwith ar insert unwaith, a rwan dwi'n mynd i clicio botwm chwith ar Word Art. A dyma ni fy Word Art. So mi eisiau clicio ddim byd, dim ond dechrau teipio. Dwi'n rhaid yr fela, Cymraeg, oedolion. A dyna ni, Word Art, ffordd dda gael teitla a phenawda mewn sgwennu gwahanol. Be dwi'n neud rwan, os na i glicio, os na i fynd ar cursor fyny fanna, clicio fela, arno fo, fel bod fi'n gafel yn yr holl destun, mi fydra i wedyn newid manylion, newid lliw, diwyg ag ati, glicio ar bethau fela. Os dwi eisiau symud y testun rwan i dop y dudalen, unwaith eto dwi'n mynd ar cursor fel bod gynno fi hwnna. Dim hwnna, ond hwnna, y 4-7. Dwi'n clicio'r botwm chwith i lawr, ddal o lawr, a llusgo'r llgoden i le dwi eisiau fo. Iawn, so unwaith eto, dyma ni. Felly dwi eisiau symud o, be dwi'n neud? Dwi'n clicio arno fo, fynd â hwnna i fanna, clicio botwm chwith, dal y botwm chwith i lawr, a symud. Felly dyna sut dwi'n neud hynna. Rwy'n fath efo newid y maint. Dwi'n mynd ar cursor i un o'r llefydd yma, felly fydra i chwyddo fo. Fydra i mynd i fanna a i wneud o'n llai. Fela. Dwi'n mynd o fela. Symud. Hwna, fela. Reit, be dwi eisiau gwneud rwan ydy dwi eisiau rhoi text box. Mae text box yn rhywbeth i'w ddefnyddio os oes gennych chi allan testun fwy ymestynol brawddegau ag ati. Unwaith eto insert, a rwan dwi'n clicio ar y text box. Dych chi'n gweld bod y cursor di newid i hwn. Felly dwi'n clicio botwm chwith ar y sgrin a dechrau teipio. A dyna ni fy nhestun ni. Os dwi eisiau newid lliw, fydra i wneud yr un ffordd, fydra i glicio fela, a wedyn hon di'r ddewislen bwysig i ni wedyn, hon y fyma, da chi'n gwybod. Felly, fydra i newid y math o destun, y math o sgwennu lle, drwy glicio fan hyn, ar y sgwennu. Fydra i newid maint, drwy glicio ar hwn, wneud o'n fwy fel yna, neu mi fedra ni wneud o yn llai, fel yna. Wedyn rhaid ddewis print bras, print italics, tanlinellu, neu mi fedra i newid y lliw, drwy glicio botwm chwith yma, ar y saeth bach yma, newid y lliw. Dyna di hwnna, a wedyn eto'r un egwyddor o ran i symud o, a i wneud o'n fwy ac ati, yn fanna.
Ond hefyd, os dwi eisiau ella rhoi geiriau mewn gwahanol liw, os dwi eisiau rhoi Cymru ella mewn print bras a lliw gwahanol, fedrai uwch o leia hwnna. A'r ffordd dwi'n neud hynna, dwi'n mynd ar cursor fanna, fel bod fi'n cael y siap yna. A wedyn dwi'n clicio'r botwm chwith a'i ddal o lawr a llusgo'r llygoden dros y gair. Pan dwi'n hapus, dwi'n gillwn, a wedyn symud y llygoden i'r ddewislen top yma a clicio ar be dwi eisiau wneud yn fan hyn, fel e. A dyna ni, yn syml iawn, sut i roi testun yn y cyflwyniad PowerPoint. Y cam nesaf rwan ydy rhoi llun. Os oes gennych chi lun ar eich cyfrifiadur yn barod, jyst mater o fynd i insert fel yna, a fedrwch chi ddewis photo a wedyn picture from file. A mi fedrwch chi fynd i'r ddewislen a jyst dewis llun. Felly mae gennym ni lun bach da yma o hyder yn yfed i'w de diddorol, a dyna ni. Felly na i jyst mynd dros hwnna eto. Da ni'n mynd i insert, photo, picture from file. Da chi'n dewis dyn y ffeil da chi eisiau defnyddio. A wedyn dewis y llun da chi eisiau, clicio ar y llun a wedyn insert eto yn fanna. A dyn dyma ni y llun. Wel, yn amlwg dwi angen ei hwn yn llai, dyn rhan Ddechreuwyr eto. Dwi'n mynd â hwnna, fel bod gennym ni'r saeth bach yna. Dal y botwm chwith i lawr, a'i lusgo fo, dwi'n gillwn. Cael hwnna, dal y botwm chwith a lusgo i fyny. Eto, mi na i yn llai, felly pwyso'r botwm chwith a lusgo'r llygoden tan bod o y maint dwi eisiau fo. Os da chi'n meddwl beth yw'r un gwyrdd yma, i droi am hwn, felly os da chi'n clicio'r botwm chwith ar hwnna, a wedyn yn troi'r llygoden, dyn ni droi o unrhyw ffordd, dyna ni, ar ei ben i lawr, ochr, ac yn y blaen. Dyna ydy hwnna. Ond, ffordd arall ddefnyddiol o roi llun ar y cyflwyniad ydy drwy ddefnyddio'r we. Felly dyma ni yn fan hyn, dwi wedi agor tudalen Google. A be dwi'n neud ar Google ydy teipio'r llun dwi eisiau. Dyna ni. A wedyn mi na i glicio'r images yma. A dwi'n cael llwyth o luniau Cymru. Iawn, felly mi ddewisio i y ddrai goch yma. Dwi'n clicio'r botwm chwith ar hwnna. Mae'r llun yn agor yn fwy. Yna dwi'n clicio'r botwm dde. A mi gair ddewislen yma, neu'n tebyg i hwn. Be dwi'n neud ydy clicio ar copy image. Iawn. Yna, dwi'n mynd yn ôl i fy nghyflwyniad PowerPoint. Dyma fi, yn ôl am yma. Glicio ar y ddogfen. A'r unig beth dwi'n neud yn fan hyn rwan, mae yna sawl ffordd. Fedra i fynd i y ddewislen top a clicio'r edit a paste. A dyma ni, mae'r fanner wedi ymddangos. Rhy fath eto, i gwneud ti'n llai. Okay. Felly dyna un ffordd o gwneud hynna, mynd i edit a paste. Ffordd arall, efallai ffordd gynt, ydy clicio botwm dde unwaith. Fel yna. A gair opsiwn paste yma. Dwi'n clicio'r paste a dyna ni gair fanner eto yn y fan yna. Mae o fyny chi pa'r un da chi yn ddewis i wneud. Felly dyna ni yn sydyn iawn, da ni'n gwybod sut i roi testun yn y cyflwyniad PowerPoint, Word Art a Text Box, sut i mewn osod llun oddi ar y cyfrifiadur neu oddi ar y we, a hefyd sut i symud y lluniau a'r testun o gwmpas ac yn y blaen. Gobeithio bod chi wedi gweld y cyflwyniad yn fideo. A pob hwyl gyda yr cyflwyniadau.